Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers i oule enform tou dimoun ki ankor annan sa bonn Trezor 5 an ki ti issue an Zanvye. Sa bonn i annan en lentere 8%. Sa de lezot bonn, sa enn 3 an e lot 7 an, in fini vann. Sezi sa sans e envesti dan sa bonn Trezor 5 an kot ou garanti en lentere 8%. Pour tou detay e form laplikasyon pour ou envesti dan sa bonn Trezor 5 an avek en lentere 8%, vizit sit web Labank Santral Sesel.